Информаци политикин министерстви паян тата тепӗр пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗ. Наци вулавӑшӗнче Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Чи лайӑх тишкерӳ хайлавӗ тата видеоматериал хатӗрлекенсене Хисеп хучӗсем пачӗҫ. Вӑтӑра яхӑн видеоматериал тата 23 тишкерӳ хайлавӗ Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ятпа иртнӗ конкурса хутшӑнакансем чылай пулнӑ. Ҫапла ачасенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах сывӑ пурнӑҫ йӗрки пурнӑҫра чи кирли пулнине хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртнӑ. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Кашни ӗҫех тивӗҫлӗ, пурте маттур. Ҫичӗ ҫулти Ярослав Андреев конкурс иртесси пирки пӗлсен тӳрех унта хутшӑнма шутланӑ. Ачасенчен шӑпах вӑл пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Конкурсра мала тухнисене парнесемпе хисеп хучӗсем пачӗҫ, ҫавӑн пекех вӗсем Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ.